Hello, jotono sari kaham. Tamni hinkhe chwng sari kusuk phai tongmani tini bai norokni bai good news and phai tongo daktino, chini gulab khum daktino phai tongo norokni bagwi and chwng hard work khai tongo and chini oro tabuk chini channel o, chini YouTube channel o and chini member o, chini family kaisa kisa bari thangkha tei masa borok, chini SNJ Tiprasa hinwi kaisa team swnamjak tongmani and bo join phaikha khoroksa. Bo norok tabuk bini kok samani tei interview norok nukgano, ang kok sawi painai, nainai di borok, bono norok sida sini, sini, sini ya nainai di. And nasing naising tong di khalogwi, and chwng chini gan daktino mannai, manya kho, recording khai phaikha manya kho, hwnkhe gan rohor baikhe chwng pha pha chwng shooting spot thangwi chwng daktino chengwi rijaknai chini shooting no, hwnkhe bono nuknai chini gulab khumo, chini kwtal members no. Bini mung bo norok daktin saimanai ang saliya, video o saimanai dakti dakti no nai tongkha khe o saimanai hai hwnkhe support khaidi chwngno, dakti no phai tongo kwtal member bai gulab khum, and chwngno tamni support khaidi, subscribe khaidi chini channel tak subscribe khaidi, just nai tongo hwnkha khe saimano nai tongkha khe daily video thango but subscribe khaidi, tamni hwnkha khe a subscribe no kaisa bai chwng kisa motivate wngo, and aswkno tini bagwi hwnkhe nani di tabuk bo bini interview chini kwtal members ni. So malai next video o tini bai aswkno naising tongdi khalogwi, and daktin phaini norokni bai gulab khum bomting tongkha gan khnai naidi, and tini bai aswkno wansuk norok jotono kaham nang tongna hinwi. So vlog rok bo khaijaya vlog daktin vlog rok nuknai, ke tini bai aswkno bye bye. Puilano chini SNJ Tiprasa wngkha hambai ma rwo, hwnkhe tai nai tongnai norokno bo hambai ma rwo. Ang tini oro sokphai ma karon wngkha SNJ Tiprasa ni je borok member tongnai rok, borok baksa thangbaikha, hwnkhe tabuk oro SNJ Tiprasa o borok member kwrwi bagwi ano oro khainani chance rwkha. Hwnkhe teibo chini video kwtal rok nukgwno tabuk ang phaikha. Hwnkhe o bwskango no chini gulab khum hinwi kaisa video nukgwno. Hwnkhe tai chini oko SNJ Tiprasa rokno bo chini ma rokno subscribe bo khaidi. Tai bell icon no chini channel rokno bo subscribe khaidi, tai support khaidi, tai khaya rok tongkha khaidi. Hwnkhe tei kaisa video kwtal gulab khum bubar aro nuknai. Hwnkhe chwng video kwtal khai tongo. Hwnkhe norok bo naidi. Hambai.